üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Järel numbrial 102 on Joonas Aldo lõpetamas distantsi ning numbrial 232 üle finissioone meil Alari Hiis. Vaatame, kes nüüd võiks olla naistest järgmisena tulemas, kui Liina ja Lini on juba distantsi lõpetanud. Lili Luik siis ainus meie trios Rio tiimi liikmetest, kui Jõed, Liina ja Leila sel nädal.